Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen. Man bandu kekelengen kami, sesekali enda denga bergabung i bas kebaktinta secara online, ikataken kami selamat datang, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penekanen i bas momonta. Berita i bas klasis nari, i bas poin si peduaken, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata Pertua Agape Karo Sekali, Bapa Clara, GBKP Runggun Pondok Gede, i bas wari Senen, 15 Juni 2020, i Rumah Sakit UKI. Penguburen enggo ilakoken i bas wari Senen, 15 Juni 2020, i TPU Pondok Ranggon. Poin si peteluken, kerna ngapu-ngapuli klasis. Erkiteken enggo idilo Dibata piga-piga serayan i klasista, emkap Diaken Gelora Sinuraya, ntah pe Bapa Ita Sinuraya, arah GBKP Runggun Cililiten, i bas wari Sabtu, 11 April 2020, Pertua Modal Sitepu, Bapa Malemta, GBKP Runggun Jampin, wari Rabu, 15 April 2020, bage pe Pertua Agape Karo Sekali, ntah pe Bapa Clara, Pondok Gede, Runggun Pondok Gede, i bas wari Senen, 15 Juni 2020. E maka ipebetehken langa bo banci kita ngelakoken ngapuli bagi biasana. E maka enggo isepakati gelah adangen diakonia runggun isetor ku klasis guna iterusken ku keluarga. Berita runggun. Perubahan jadwal. Tanggal 5 Juli 2020, seharusna kebaktin Minggu Kerja Rani itukarken ku Minggu 2 Agustus 2020, erkiteken kita langa ngelakoken kerja rani. E maka i bas Minggu 5 Juli 2020 enda, kita make liturgi Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Ibadah wari Minggunta sekali enda, tanggal 28 Juni 2020, tetap denga silakoken secara online, sue ras anjuren pemerintah bage pe arahen i bas moderamen GBKP. Dalam rangka menyikapi kondisi ekonomi i tengah-tengah perpulungenta paksa enda, e maka enggo ibuka pasar online, emkap tiga online i tengah-tengah gerejanta GBKP Runggun Cibubur. Mari turang ras senina ras-ras kita makeken tilain enda guna kebutuhenta sehari-hari. Bage pe kerna ceramah tentang sosialisasi kerna new normal life i tengah-tengah gerejanta, enda ilakoken i bas wari Minggu enda, tanggal 28 Juni 2020, ibenaken jam 10.30 WIB, kari berngi, narasumber Dr. Franz Abednego Barus, SPP, moderator emkap Diaken Buana Pahala Tarigan. Acara enda ilakoken via aplikasi Zoom. Jadi senina ras turang, mari ras-ras kita nikapken waktunta, nginget pentingna sosialisasi enda man kita kerina. Masuk kita ku bas berita diakonia. Seh ngadi minggu enda, emkap tanggal 28 Juni 2020, kas kerna diakonia gajut-gajut kekelengen, emkap buena 14.115.000. E maka APP kita senina ras turang, ateta ngendesken pemerentah, mari banci sibereken penampatta sisehken i bas rekening bendahara runggunta. Selanjutnya, tentang pembentukan tim penanggulangan COVID-19. I bas runggunta enggo terbentuk satuan tugas emkap Satgas COVID-19 i bas gerejanta GBKP Runggun Cibubur alu susunen sebagai berikut. Penanggung jawab BPMR GBKP Runggun Cibubur, Koordinator Umum Diaken Eliana Sri Ulina Beru Sembiring, Keuangan Pertua Firman Gurusinga, Koordinator Pelayanan Pemakaman Yakinta Edi Natasa Sitepu, Benyamin Arnold Ginting, ras Pertua Diaken Pengkepkep. Koordinator Pengawasan, emkap Irena Elanda Beru Sembiring ntah Nande Patresia, Ika Frida Beru Tarigan Nande Pierta Keliat, ras Pertua Diaken Pengkepkep. Satgas i bas sektor-sektor, sektor Jerusalem, emkap Mariati Agustina Beru Sembiring Nande Angga, reh Mulyana Beru Ginting Nande Elkris. Sektor Kanaan, Benyamin Arnold Ginting, ras Rina Sari Beru Ginting, emkap Nande Ica Sitepu. Sektor Nasaret, Jesi Pardila Beru Ginting, Nande Jeremy Pinem, bage pe Hendra Wiranata Ginting, Bapa Adriel Ginting. Gundari kita lanjut ku bas jadwal perpulungen jabu-jabu. Perpulungen jabu-jabunta ilakoken i bas tanggal 2 bulan 7 2020, emkap wari Kamis, silakoken secara gabungen ras silakoken secara Zoom, i jenda tuan rumahna runggun gereja. Penyimpulna emkap pendetanta, Pendeta Mea Beru Purba. Maka mari turang ras senina sipesikap waktunta, gelah ikut kita mengikuti PJJ perpulungenta enda. Kari sibenaken i bas jam 19.30 WIB. Selanjutna, runggun gereja la lupa ngataken selamat man banta kerina, ntah pe ngataken bujur man perpulungen Tuhan si enggo mereken persembahen, baik persembahen persepuluhen, persembahen janji iman, bage pe persembahen pengataken bujur. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bage pe turang ras senina, la lupa runggun gereja ngataken selamat berulang tahun man bandu kerina perpulungen Tuhan si berulang tahun i bas periode Senen 22 Juni 2020 seh Minggu tanggal 28 Juni 2020. I jenda sentabi igelari kami si berulang tahun emkap Gembira Keliat, Bapa Gebi, tanggal 24 Juni, Aquila Raina Ibrena Beru Barus, enda anak KAKR-ta, 25 Juni, Martin Luther Perangin-angin, Pertua Bapa Patresia, 26 Juni, Denzel Nathanael Ginting, KAKR, 26 Juni, Gabriela Pubi Eliora Beru Pospos, anak KAKR-ta, 28 Juni, Yesi Pardila Beru Ginting, Nande Jeremy Pinem, 28 Juni. Bage pe si berulang tahun perjabun, emkap keluarga Naras Bapa Fania Keliat, emkap Makmur Keliat, ras diakenta Diaken Santi Novalina Beru Ginting, tanggal 28 Juni. Bagendam turang ras senina momo si ipeseh man banta, selengkapna banci sinen i bas momo lengkap i bas WA grup runggunta. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Gundari bengket kita ku bas kata penaruh, ku bas kebaktinta i bas minggu enda. Turang ras senina, malem ateta sabap tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura, gelah anak-anakNa pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka, mari sipesikap ukurta alu dem ketenangen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Turang ras senina perpulungen Tuhan, alu mehamat radu ras kita kerina tedis. Sipuji gelar Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 278, ayat si pemena ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasio. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Ibuat i bas Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalesken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 350, ayat si pemena ras si peduaken. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken Kata Tuhan, tahan rasa. pake kata Tuhan. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa, ipindoken kami perpulungen kundul. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben kuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si peseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 290 ayat pemena ras peduaken. Erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampanndu pelintar gejap bas ngasupku. Labo erkiteken dahinku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahndu malem ateku tuhu-tuhu. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenndu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasan kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentaranndu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentaranndu ku bas jabu kami. La iidah anak ras kempu kami kepentaranndu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentaranndu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. I bas pengajarenndu, dalanken dingen nuduhken i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah ende-endenta, bas Kitab Ende-endenta nomor 490 ayat si pemena ras peduaken. O Tuhan, kusempat tananNdu. O Yesus, kuteguh ananNdu. I bas Ipindoken kami perpulungen tedis. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo, bagi si ikataken Tuhan gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 187 ayat si pemena ras si peduaken. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, idahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni ergeleben bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak ia tutus pulung i bas gelarna, reh me ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenna. O Tuhan, kupindo Kamlah saja, nemani geluhku tiap jam. Amin taken tisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Ipindoken kami perpulungen kundul. Kata Dibata, mari sioge Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18 i bas Perjanjian Baru nari, adi Alkitab kami i bas halaman 419. Bagenda katana, Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si dalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu, kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu, ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo. Dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina, sope sibenaken megiken Kata Dibata i bas kebaktinta i bas minggu si sendah. Mari lebe sipindo man Tuhan pergegeh, gelah ngasup kita ngangkaisa kai kerna sura-sura Dibata. Mari dage toto kita, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu nandangi kami. I bas perdalan kegeluh kami wari lepas wari i bas sada minggu enda. Kejuah-juahen, kesehaten, bage pe rejeki, Tuhan, enda kerina ialoken kami. Tapi tek kami, enda kerina rehna i bas Kam nari. Kerna keleng ateNdu, Tuhan, nandangi kami, maka banci ialoken kami kejuah-juahen ras kesehaten enda. Maka, Tuhan, i bas minggu si badia enda pe, Tuhan, ate kami tole guna megiken KataNdu. Ajari kami kerina, gelah ngasup kami ngangkai kerna kai sura-sura Tuhan. Bage pe, Tuhan, toto kami kerna kemahenNdu si nehken KataNdu i bas wari sendah. Kam dage si masu-masu ia, pasu-pasu kerina kai si belaskenna pe, Tuhan, gelahna kata si turikenna pe kari enda rehna i bas Kam nari. Gia keterbatasen, kepentaren ras debanna pe, Tuhan, tapi adi Tuhan si masu-masusa, maka ngasup ia nurikensa bagi kai si nisura-surakenNdu. Bage pe man kami kerina jematNdu, Tuhan. Pasu-pasu Tuhan, gelah tuhu-tuhu kataNdu enda iangka kami, Tuhan, ngasup ka kami, Tuhan, dalankenca i bas kegeluhen kami. Tuhan, bujur i bas pemasu-masuNdu kerina man geluh kami. Endam toto kami, sembah kami ku Kam, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari dage, turang ras senina, sibuka dage kitabta i bas wari sendah, emkap ibuat i bas kitab Kuan-kuanen, Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ngasa 9, enda kari sibacaken secara antiponal. Jadi, kita kari silaki sibacaken ayat si pertama, ntah pe ayat ganjil, kam kari si neberu, bacakenndu ayat si peduaken atau ayat genap seh kari ayat si pesiwahken, enda kari ras-ras kari siogeken. Mari dage, sibuka Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ngasa 9, bagenda kata Tuhan. Kita ninta ras dilaki, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga. Iajarken bapangku aku nina, 'Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah perbagesilah pengertinndu. Ula kam lupa, ula kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina, kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu emkap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku tekalndu mahkota si meherga. Si barendam kerna ogen bahan khotbahta i bas berngi enda. Jadi jenda nari kataken kami man banta kerina, i ja pe kam ringan, mejuah-juah ras sehat-sehat kita kerina. Jadi, i bas minggunta enda, emkap kerna kebaktinta, emkap kerna Minggu Pendidiken. Temanta i bas minggu enda, emkap kelengilah kepentaren. Kelengilah kepentaren. Nande ras bapa, jadi sigejapkenlah uga pasu-pasu Tuhan kerna kegeluhenta tep-tep wari. Jadi, tek kami, gia la kita sijumpan i bas minggu enda, la tetap ayo kita i bas kita erkebaktin i bas rumah Dibata, gia kami rumahndu sekalak, gia idahndu, banci ikutindu kebaktin enda melalui handphonendu, lit deba melalui televisindu, ras si debanna, tah laptopndu. Tapi tek kami i bas perkuah ate Tuhan, maka i bas perjumpanta gia kita melalui live tah streaming, tek kami kita kerina i bas mejuah-juah. Nande ras bapa, enda enggo 4 bulan dekahna kita kebaktin silakoken secara live, erkiteken dampak virus si terjadi gundari. Mulai bulan Maret nari, kita enggo kena dampak kerna COVID-19 enda. Jadi ngasa gundari pe kita langa banci jumpa, langa kita banci tatapen ayo kerna kebaktinta. Tapi sada hal si banci kukataken man bandu i bas kerna kejadian enda. Selama 4 bulan, mungkin lit rasa keragunndu kerna virus enda, uga nge pagi, uga nge kerna pagi kesehatenku, uga nge pagi kerna pendahinku, mungkin uga nge pagi anak-anakku e, terbere aku nge enda pagi man, uga nge pagi anak-anakku e, tersekolahken aku nge enda pagi. Mungkin melala e si terjadi i bas pikirenndu. Tapi sisadari nge seh ngasa gundari, turang ras senina. Seh ngasa gundari kesehaten enda tuhu-tuhu ibereken Dibata denga man banta kerina. Sehat denga kita kerina. Kai pe kita labo kekurangen. Enda ia. Enda kerina labo kerna kepentarenta. Labo kerna beluhta. Mungkin tah sa lit ka kita jenda ndai pendahinta ndai dokter ia, tentu ibeluh kin aku. Ngasup kin aku njaga kesehatenku, teken aku kueteh tambar si mejile guna antisipasi kesehatenku, kueteh vitamin-vitamin si banci kupan, kusumsi, gelah aku sehat, banci saja begini. Tapi kita, si dahinta mungkin tiap wari kita erpagi-pagi berangkat, mulih berngin, mungkin perpanta pe ndai bagi si kurang, istirahatta pe si kurang. Tapi siaminken ngasa gundari kita tetap kena i bas mejuah-juah kesehatan Dibata, berekenna tetap man banta. Enda labo sada kal pe kerna kepentarenta. Enda kerna i bas pemere Dibata. Enda ia. Janah siperhateken ka i bas selama pengaruh virus enda ndai, mungkin melala hal-hal si idah. Mungkin kam pe idahndu, mungkin melalui TV, ntah idahndu ka sekitar lingkungenndu. Bage mulai bulan Maret ikataken virus enggo mulai lit bas Indonesia, iya. Melala deba ia, enggo pangan e pe enggo iborongina. Sembako-sembako gelahna cukup guna panganna iborong, enggo melala bage. Si lebih gundari, ya, si lebih parah ka, ya. I ja medis kita kerina iperluken masker kai ninta, enggo ka lanai ka lit jumpa, enggo ka langka. Perlu ka pe kita masker ndai enggo ka lanai lit. Lit ka pe banci ka regana selangit, lit ia enggo ka regana 250, 300 ribu nina ka, biasana pe dak 5.000, enda enggo 300 ribu. Bage me ia, bage ka pe ia, lit ka deba sidah pembagian sembako pemerintah merekenna sembako. Sembako e pe melala ka deba ka ibudiken ka ia deba. Guna kai? Guna kepentingan diri sendiri. Masker ndai ibuniken gelahna merga dat aku untung. Enda pe salah sada kepentaren kang. Adi la kalak kalak pentar lo ia beluh bage, mo bage kandu. Ise kandu la pentar beluh ka ia ge bansa, sebab lit nge dah kali-kalina mo bage ia. Adina kuborong kari e, rega 25 ribu, kudayaken 250 ribu, sada dus, sekian dus, enggo sekian untungna bas aku. Enda ka ia. Jadi, melala bas si enda kepentaren-kepentaren enda pe, banci ka lakokenna demi kepentingan diri sendiri. Gelahna uga maka kena kari aku datken, ya, istilahna, ya, jore ka geluhku bage bas ukurna, ge situhuna. Dan idah nungkap sendiri bagi masker ndai, melala kalak ibutuhken, tim medista, melala ibutuhken masker e guna njaga kesehatenna. Tapi enda kan ulangka, enda si terjadi. Mari dage, turang ras senina, bagi ndai temanta i bas minggu enda batinta emkap kelengilah kepentaren. Jadi reh tanda ndai, si erleben ningku ndai, lit ka deba kepentaren enda ipergunakenna kai guna kepentingan pribadina. Tapi apakah kepentaren e la penting? Enda kaka ia, adi bage lupa lah aku pintar ntah kari ka, e pe la ka bo payo. Jadi, kepentaren e pe, ya, kita harus pentar kerina. Kuakap kita kerina i jenda kalak pentar nge enda kita kerina, bo bage. Kita, terutama kita bas runggun Cibure enda, kalak pentar. Nangkapndu kita kuta nari, nangkapndu kita merenda kerina, bo bage. Si kalak kuta-kuta nda kin. Ku Jakarta enda pe merenda mapak-mapak denga, ku seh Jakarta enda tading kaci Cibure enda. Rumahta ka pe enggo lit ka jenda, lanai ka bo kita naik kereta dayung, enggo kam kita ermobil rata-rata. Berarti berkat Dibata arah kepentaren si iberekenNa man banta, jadi ai si mehuli man banta, jadi berubah kegeluhenta, enda ka ia. Jadi pentar enda pe harus kang kita pentar. Sidah gundari kan orang tua-orang tua si gundari, paksa ada kal gundari ndu, ai ndu masuk gundari pelajaran baru, si SD masuk SMP, SMP masuk SMA. Kerina orang tua, kerina orang tua kerina ndarami sekolah si terbaik. Mela bukan nulit jadi kita orang tua, ya, anak sekolahku, anak masuk SMP, enggo masuk satu sekolah si begah enggo mai, yang penting enggo sekolah. Mela ia bage. Rata-rata kok kita kerina, uga maka anakta datken sekolah si mehuli, si mejile menurut kita. Lit deba, uga ka maka masuk perguruan tinggi, uga ka maka dat ka ia perguruan tinggi si mejile, si nomor sada, si favorit. Ya, mungkin lit caranta lit deba, ya. Lesken anak e. Melala nge lesken kerina e. Tah les kai deba enggo macamna, anak e pe mungkin lanai bo lit waktuna main. Erteken mulih sekolah, enggo les, mulih sekolah, enggo les. Hanya tiap wari bas kerina les lalap, bage ia. Kai gunana e? Guna pintar. Me nge tujunta kita kerina. Wah, kita orang tua, kena tujunna kena gelah pintar anakku e, teta ka. Terlebih, enggo ka dung sekolah nai, darami ka pendahinna. Gua maka dat dahin e, bage kang bas ukurta. Modalna gua banci erdahin e sada. Sada lebe ia harus pentar. Ise kadu perusahaan, mula alokenna si kalak bodoh-bodoh nge bage, mula kadu alokenna bas sada perusahaan. Mungkin ya, di perusahaan kai la kueteh, mungkin langa gua lit bage, tah langa iciptaken bage ia. Tapi intina, si erdahin bas kai pe ia, ya pasti darami orang-orang yang pentar ia. Sada ka lebe. Kepentaren e adalah adi enggo erdahin kak ndu kerina anak-anak e ndu. Pasti kebanggaan man orang tua. Orang tua pe bangga, gereja pe bangga. Pasti bangga. Ise kak ndu bangga adina, ise ndai, anak si A. Runggun ja, runggun Cibubur nina. Pasti kam bangga kam, bage runggun Cibubur e pe pasti punya nama baik bage me ia. Enda me ia kerina, ya, si jadi perayaken kita kerina kerna orang tua gua kerna pentar ndai. Jadi, pentar enda pe kita harus kang sikejar, tapi pentar te ula silakoken demi kepentingan pribadinta. Artina kepentingan pribadi ningen e, tentu istilahna kita selamat, kalak la selamat bage. Kalak gelah uga ia kalak, yang penting aku selamat, la bage ia. Yang penting bahasana uga kalak uga, yang penting aku besur nina ka. Bae kuan-kuan kalak, kita kalak Karo usur ka bage ia. Jadi, enda me ia si usur terjadi bas kegeluhenta. Mari kita masuk kita ku bas konteks i bas bacaan khotbahta i bas minggu enda, emkap kerna i bas kuan-kuanen ndai. Emkap ndai i bas Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ngasa 9 ndai, arah temanta ndai kelengilah kepentarenta ndai. Sidah i jenda, kerna i bas Kuan-kuanen tah pe Amsal nina enda, enda suatu pedah, pedah si mehuli ja Daud berekenna pedah man anakna Salomo. I jenda iberekenna pedah ketika Daud enggo umurna metua, maka Daud adalah seorang raja, jadi ia enggo metua, jadi kerajaanna e iberekenna man anakna Salomo. Enda ia. Jadi, Jadi i bas pedahna enda, i bas bacanta bas Amsalta enda, enda berekenna kerina kerna ajar. Ajar si mehuli. Gelahna pagi Daud banci ia mimpin kerajan e, banci alu mehuli. Iwariskenna, jadi iwariskenna ajar e gelahna min Salomo e ngasup ia mimpin alu mehuli. Enda ia dasarna gelahna ula ia sempat mentingken diri sendiri. Enda ia. Jadi, piga-piga ayat jenda banci sinena adi sioge kembali, bacaken kami mungkin ayat 15 ningku jenda, "Jadilah pentar janah perbagesilah pengertinndu," nina. "Jadilah kam pentar janah perbagesilah pengertinndu." Si ayat 6, "Ula tadingken kepentaren maka kam ikawali. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina," nina. Ayat 6, pentar ndai lalap nge enda penting. Labo kita la penting pentar ndai. Tapi i jenda, adi sinen ka i bas 1 Raja-Raja 2, enda banci sinen bas 1 Raja-Raja 2. 1 Raja-Raja 2 ayat 3 seh ngasa 4. Enda kenca Daud enggo metua, jadi berekenna enda tahta man Salomo sanga anak-anak denga. Jadi reh nina ayat si peteluken bagenda, "Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu, ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa bagi si tersurat i bas undang-undang Musa," nina. Jadi, enda ia lebe pebagesi Daud man Salomo, reh nina, "Bahanlah kai si isuruh Tuhan," nina, "Dibatandu man bandu," nina. Jadi, kerina kai pe si lakokenndu erpalasken Kata Dibata. Labo erpalasken kerna keinginen daging sura-suranta bage, tapi erpalasken Kata Dibata bagi kai si enggo pernah iundang-undangken Dibata man Nabi Musa. Enda ia. E kena si ayat 4-ken, "Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikataken man bangku," nina. Jadi, adi ikutkenndu kataNa, nina. Jadi, artina kataNa e kap Kata Dibata. Adi siikutken Kata Dibata, la banci lang isehken Tuhan padanNa si ibahanNa man banta, nina. Jadi, enda ia perayakenta. Jadi, kepentarenta e adina Dibata lebe siandalken, adi Dibata lebe sipelebe. Jenda ikatakenna, maka Dibata iberekenNa, isehkenNa perpadanNa man banta kerina. Adi janji Dibata labo pernah janjiNa, adina ikutkenndu Aku maka kam keri, ya, lanai kai pe kam ngasup, labo pernah bage kata Dibata. Pasti rancangan Dibata rancangan terbaik. Enda ia. Tapi lit ia piga-piga bagi Nabi Musa merendatken pedah bas Dibata nari bas Gunung Sinai, enda harus ilakoken. Harus ilakoken ia. Enda me ia nina. E maka siterusken ka ia i bas ayatna si ni pepituken ras ngasa pesiwah. Jenda si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap datken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci lang, na kai si harus iakindu e me pengertin. Sidah jenda. Adi sinen kai i bas 1 Raja-Raja 3, 1 Raja-Raja 3 ayat 9, enda jenda sope Salomo mimpin bangsa Israel kai reh nina bagenda. Jadi reh Dibata jumpai Salomo. Reh nina Tuhan, "Kai kin atendu si pindondu man bangku?" nina. Reh nina Tuhan, "Kai kin atendu si pindondu man?" Jadi jawab Salomo bagenda nina, "E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerjai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat." Enda ia, enda me si ipindoken Salomo. Jadi, berekenlah man bangku kepentaren guna ngerjai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, si bujur ras si jahat, nina. Jadi, Salomo labo pindona istilahna, ya, kebayaken, la pindona e. Labo pindona istilahna ia gelah erperang ia menang, lang. La ia mindo gelah umur si gedang, lang. Tapi enda ia. Ngasup ia ngerjai bangsa e atau kerajan e alu kebujuren. Enda ia, enda me si ipindoken Salomo man Tuhan. Jadi jenda adi siusihi, siulih-ulihi enda, kai enda kena kuan-kuan empat enda ayat 1 seh ngasa 9 enda ndai. Adi siulih-ulihi, susur sibaca siresapi, enda me ajar Daud man Salomo. Gundari nande ras bapa, uga kita enda ka ia gundari. Uga nge enda kita, kita sebagai bapa. Enggo nge sibereken man anak-anakta ajar si mehuli, enda ia. Adina ajar enda dondu, adina ngerana ndu melala kang kalak beluh. Ula kam bage nakku, ula kam bage, ula kam bage nina. Contohna ula kam ngisap nina, ia ngisap rumah. Ula kam rusur rubat, ia rumah pe, ia arah nande ras bapa pe la siangkan. Melakot ndu, pas e jadi ajar si mehuli. Jadi Daud bereken ajar si mehuli. Enda kam perayaken man banta kerina sebagai orang tua. Siberekenlah ajar e man anak-anakta i rumah. Alu kai? Alu perbahanen-perbahanen si mehuli. Ngasup kita ndalanken kegeluhenta alu mehuli. Baik kita i rumah, baik kita i tengah-tengah pendahinta, baik kita i tengah lingkungenta. Ngasup kita mereken si mehuli. Jadi adina idah kalak kita reh kita bage, jumpa je jelma nterem ia je reh kita je, mabedame kin kap kalak mis ras kita. Reh kita, mari, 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 mari je. Meriah kap sa mis bage kita reh. Jadi lang kap ndu pas kalak pulung je reh kita, ih, nggo reh anak ndai dah, nina. Bubar kap ndu je, ula kap meriah. Berarti lit si la payo si rusur silakoken. Mehuli kam, bage kam, bage kam tagian ita. Oh, kai nang. Adi bapa si ada, oh, cakap nge, enda kang kalak. Si tengah kai perbahanenna. Nderibih kang ia bage nina. Mela kap banci kita jadi ngajar. Gua kan kita ngajar man anak-anakta. Aku yakin aku masing-masing kita kerina lepas jabu, lepas jabu. Apai pe kap kita enda ndu lit nge rumah anakta. Bermacam-macam tantangan si hadapi kita, bermacam-macam. Terlebih situasi zaman si gundari, enggo riahen kap semain ras handphonena di gundari. Enggo jarang kita komunikasi ras anakta. Enggo meriahen kap semain handphone. Buka anak enggo bas kamar, nani kainen labo buku, handphone. Kerina gundari anak-anak handphone. Pergaulenna pe enggo mulai handphone, endam kita, la sieteh kai kuitna. Aku ndu rumah, idahndu sendiri aku, adi handphone pe ku jemak la er-WA, la kueteh, ngenca kueteh er-WA, ngenca kubas, kueteh. Sideben-sideben la kueteh, ape ka buka laptop, ngasa gundari la kueteh buka laptop. Gualah pe ningku kak ndu meteh sekai pelajarisa. Buka laptop pegeluhsa nca kueteh, tapi uga maka nggeluh la kueteh. Handphone nca kueteh, memang rusur tiap wari kukuit handphone maka kueteh, nang laptop la kueteh. Buka si, buka si la kueteh. Adi anakta si gundari yang luar biasa canggih. Mungkin umur-umur 3 tahun pe ia enggo angkana handphone, lit deba anak-anak e. Kitik-kitik nari pe lagi jen handphone jemakna. La kabo ia banci tenang, handphone e ka kin, la, ngejago ka kin gundari pe anak-anakta gundari. Tah jenari adi zamanta nai mula ka handphone. Aku zamanku merenda anak-anak lebe handphone. Telepon pe la pernah kuidah adi kuta nari. Gua kalah pe bahan me bage ia. Ai dendu la kabo kita istilahna, ya, bage ka merenda zaman. Nah, me bage ia zamanta merenda bage. Tapi zaman gundari. Tapi endam kita orang tua, ningku ndai, endam kita orang tua, harus ka nge kita ngasep ndidik anakta, bage ia lo keri ingut, ia enggo canggih enggo mangga la kabo bage. Tetap nge ajar e, tetap nge sibereken man bana. Ajar kai? Ajar si mehuli. Nah, adina bagi ajar ninta enda, adi bagi ogenta si pertama ndai, dendu, enda dendu. Si pertama ndai, banci kin kam adina mehuli, banci kin kam ngajar nina di ayat 14, tapi i bas ukurndu kam percian nina. Pengilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Enda adi sibagekanndu bas dirita, mula kap banci kita jadi contoh, jadi teladan. Kailah siwarisken pe man anakta adi sibage, mula mungkin adi si e nge silakoken. Bas ukurta pe bage-bage kap ndu lalap. Enda siwarisken e man anakta, ja nge kap ndu banci. Tapi si enda kerina bagi ogenta ndai, enda kerina sitadingken, enda sada pe labo ngena ate Dibata. Sitadingken enda kerina. Masuk kita bagi kai si iajarken Daud man Salomo ndai. Bage pe Daud, bage pe Salomo, si pindokenna man Dibata adalah ngasup ia ngelakoken geluhna alu benar. Enda ia. Jadi arus ia nyambung. Siajarken saja pe la anakta, anakta labo tena ia mehuli itu serakang. Tapi anak e pe ngalokensa, ia ngasup ia dalanken kegeluhenna alu benar. Tehsa apai payo, apai si la payo, enda ia. Alu kai ia? Paling tidak ia bagenda, rusur si baba ia ku gereja. Rusur si baba ia kata Dibata, me bage ia. Rumah kita, di rumah anakta e, senyum kita, enggo kam mulih. Me bage kai ia bahasana, me bage ia. Jadi, sibereken ia kedamen man anakta bage pe jabuta bage lingkungenta. Maka banci kita jadi contoh. Enda me ia mungkin perayaken-perayaken i bas Minggu Pendidiken ntah pe Kelengilah Kepentaren tenda ndai mungkin enda me ia kerina intina man banta. Jadi, adina pentar ateta, ya, ngasup kita ngkelengi dirinta, ngasup ka kita ngkelengi orang lain. Terakhir, i bas perajaken kita kerina, masuk kita bas invokasiota ndai, i bas Matius 5 ayat 1 seh ngasa 2 reh nina bagenda, "Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihna sada uruk, kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajar e," nina. Kita kembali ku invokasionta enda. Kai nina je? Uga maka ndu makana banci melala jelma reh guna ndahi Yesus ku bas sada uruk-uruk. Enda pe sada pengajaren ka nge man banta. Ugalah maka banci jelma rehen ku uruk-uruk guna ndahi Yesus. Sada lebe, tandai jelma ise Yesus, enda lebe ia. Jadi selama perdalanen geluh Yesus, tandai kalak ise Ia. Ia menjadi sada teladan si mehuli, enda ia lebe. Adang di Yesus e labo ia jadi teladan, labo kalak merhat ndahi Ia. Jadi, enda pe jadi contoh ka man banta gelah kita pe kerina jadi teladan. Nah, jadi teladan ka kita, makana melala ka kalak merhat megiken katanta. Kita jadi teladan. Kan mulai gundari nari bagi Yesus enggo benakenna ngajari ajar-ajarNa bage pe jelma si nterem, gundari nari ka man banta kerina. Sibenaken kalah ngajari anak-anakta, lingkungenta, alu pengajaren teladan-teladan si mehuli. Kerina enda, gelahna ula kita lupa, gelah banci kerina si inget. Enda terakhir i bas kitabna, i bas kitab Ulangen 6 ayat 4, ayat 9 enda si terakhir banci beriken kami bandu. Enda reh nina ayat 6-na si kubacaken mulai, "Ula ndigan pe lupakenndu kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu, persengetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe kam sanga kam erdahin. Iketkenlah undang-undang e i bas pergelangen tanndu. Pakekenlah i bas perdampakenndu, gelah jadi persinget man bandu. Suratken e i bas binangun pintun rumahndu ras i babo pintun gerbangndu." Jadi, enda ia jadi gelementa, enda me ia jadi pegangen anak-anakta, bagi Ulangen 6 enda ndai ayat 4 seh ngasa 9. Gelah ndigan pe ajar si enggo sibereken anak-anakta, la ia pernah lupa. Tetap ingetna ia lalap. Jadi, kita pe, kita sebagai bapa, siberekenlah e contoh si mehuli bas kegeluhenta, maka anak-anakta pe ia ngasup ia erban si mehuli bagi kai si enggo lakoken si mehuli man anak-anakta. Mungkin enda me kata si banci ituriken kami man banta kerina bas minggu Kelengilah Kepentaren i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, i bas kataNdu enggo begiken kami i bas wari sendah. I ja Tuhan, kami kerina, terlebih kami kerina orang tua, gelah kami banci ngajari anak-anak kami, ngasup kami mewarisken si terbaik, si mehuli man anak-anak kami. Pasu-pasu kami kerina pe Tuhan, kami kerina orang tua, gelah ngasup kami mereken si terbaik man anak-anak kami. Bage pe anak-anak kami, ngasup kai ia ngaloken kata pedah enda, Tuhan. Gelah ia pe, Tuhan, la pernah lepas i bas kai kataNdu. Gelah ia pe, Tuhan, ingetna, Tuhan, tetap Kam. Gelah arah e pe, Tuhan, anak-anak kami datken kegeluhen si mehuli i bas perkuah ateNdu. Bujur, Tuhan, enda me toto sembah kami, reh kami erkelangken Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina, mari dage asa bancina radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku pengakun kiniteken. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si enggo nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemin dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, enggo kam banci kerina kundul. Seh kita nehken persembahenta man Tuhan. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me: Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhku. Erpalasken kata Dibata enda, sanga kita keri mereken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Mari dage, toto kita kerna persembahenta, bage pe ras pertoton sapatta. Mari ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si nambas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu nandangi kami kerina i bas kegeluhen kami. Makana pe Tuhan, i bas kebaktin kami i bas wari sendah, ngasup denga kami guna mbere man baNdu. Arah kebaktin enda pe Tuhan, i bas kami ngasup mbere pe Tuhan, arah persembahen ipersembahken kami i bas wari sendah, tek kami enda kerina i bas pemere Tuhan. I bas pemasu-masu Tuhan kerna kegeluhen kami, baik kesehatan kami, bage pe pendahin kami. Maka Tuhan, alokenlah persembahen enda alu merim. Gelahna persembahen-persembahen si persembahken kami pe enda banci guna pehuli gerejaNdu. Pasu-pasu pe Tuhan si tading i bas kami. Gelahna pe Tuhan kami banci ndatken kegeluhen kami alu mehuli arah erta si lit i bas kami. Pasu-pasu Tuhan kerina pendahin kami. Tuhanlah si mereken tetap rejeki man kami kerina. Bage pe pasu-pasu kerina kesehatan kami. Gelahna kesehatan kami enda pe Tuhan tuhu-tuhu ngasup kami ndatken kegeluhen kami alu mehuli. Enda kerina i bas perkuahNdu Tuhan. Tuhan Dibata, Bapa si nande bas Kerajaan Surga, bage pe ertoto ka kami Tuhan. I ja Tuhan kerna sosialisasi kerna new normal i tengah-tengah gereja kami. I ja Tuhan ibenaken kami lakon kami i bas minggu enda, emkap kari i bas jam 19.00 WIB. Emkap kerna narasumber, Dr. Pras Abednego Barus. Enda pe Tuhan, kerina acara si lakoken kami melalui Zoom, enda pe Tuhan si masu-masusa. Terlebih man kami kerina Tuhan jemaatNdu Runggun Cibubur enda. Gelah ikut kami buat bagin. Gelah iangka kami pe Tuhan, uga kerna new hidup baru i bas kerna pengaruh COVID-19 enda. Ieteh kami pe Tuhan, maka arah si e pemeteh e pe Tuhan ieteh kami. Banci ka pe Tuhan, banci kami terhindar i bas kerna virus enda. Bage pe man narasumber kami, Dr. Pras Abednego Barus. Ia pe Tuhan pasu-pasuNdu, gelah ia pe kerna kerina persiapen si enggo sikapkenna. Banci ka kari ibelaskenna iturikenna man kami kerina. Walau pe secara Zoom, tapi tek kami Tuhan, enda maba kedamen ka nge man kami. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami Tuhan, kerna gereja kami, kerna pembentuken tim penanggulangan COVID-19, si enggo terbentuk Satgas i Runggun Cibubur enda. Kerina Tuhan si lit terlibat i bas, baik kerina sebagai ketua koordinatorna kerina. Tuhan pasu-pasu kerina Satgas runggun kami enda. Gelahna pe Tuhan ngasup ia ndalanken tugasna alu mehuli. Terlebih man kami kerina jemaat Tuhan, terlebih bas Runggun Cibubur enda pe. Iangka kami, adi kune lit i tengah-tengah kami lit terkena dampak virus enda. Ieteh kami Tuhan ku ja kami ngatakenca, gelah banci kami pe Tuhan ibuat tindaken alu mehuli. Tapi yakin kami, percaya kami man Tuhan. Adi i bas Tuhan si njagai kami, i bas nindungi kami, kami kerina i bas runggun sada Runggun Cibubur enda, maka banci kami terbebas terhindar bas kerna virus enda. Tuhan Dibata, Bapa si nande bas Kerajaan Surga, bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, man kerina anak-anakNdu, Runggun Cibubur enda si mereken persembahen-persembahen ngataken bujurna, baik bagian persepuluhen, bage pe kerna janji iman ras si debanna. Kerina anak-anakNdu si mereken enda pe Tuhan, Tuhan pasu-pasu kerina kegeluhenna. I bas situasi dampak virus si genduari enda pe Tuhan, gia melala hal-hal si rencanakenna, melala hal-hal pendahin-pendahin si lakokenna pe melala terhambat. Tapi i bas perkuah ateNdu ngasup denga ia guna mbere man baNdu Tuhan. Enda pe pasu-pasuNdu. Kerina cukupkenNdu kerina kai si perlukenna, ras pasu-pasuNdu tetap pe kerina kesehatenna sada keluarga. Tuhan Dibata, bage pe ertoto kami Tuhan, man kerina anak-anakNdu si berulang tahun kelahiren, emkap i bas periode tanggal 22 seh 28 Juni enda. Emkap man senina turang kami, emkap pertua kami, pertua Bapa Cia Perangin-angin. Bage pe anakNdu, Bapa Gebi Keliat. Bage pe ras Nande Jeremy Pinem. Bage pe man anak-anak kami si berulang tahun, Tuhan. Emkap Denzel Nathanael Ginting, Aquila Raila Ibrena beru Barus. Bage pe Nopriela Pobe Eliora beru Pospos. Enda pe Tuhan anak-anakNdu enda si berulang tahun, Tuhan pasu-pasu ia. Gelahna i bas pertambahen umur si berekenNdu man bana, reh dewasana ia, reh ngasepna ia, terlebih man pertua kami me, ngasep ia, i bas ia ngelai Tuhan ngasep ia. Bage pe man anak-anak kami i bas pertumbuhenna pe kerina Tuhan. I bas persekolahenna pe Tuhan pasu-pasu kerina. Gelahna kerina anak-anak kami enda pe Tuhan jadi pentar ia kerina i bas sekolahna. Bage pe secara khusus ka pe kami ertoto, emkap man keluarga naras kami Bapa Pania Keliat, si ini berulang tahun i bas perjabun bas tanggal 28 bas wari si minggu enda pe Tuhan. Tuhan bujur, i bas umur perjabun si iberekenndu man tengah-tengah keluarga, i bas keluarga ras kami. Tuhan, tetaplah Kam si ngidah anakndu enda, i bas perjabunna, bas ulang tahun perjabunna enda. Tuhan pasu-pasu tetap keluhurna, pasu-pasu jabuna, ras pasu-pasu pe pania i bas pertemuan ras persekolahenna. Gelah i bas persekolahenna pe Tuhan, ia banci yang terbaik, yang terdepan, ngasup ka ia jaga dirina i bas perkuahenNdu Tuhan. Tuhan Dibata Bapa si masuk surga, bage pe ertoto kami, Tuhan, man kami kerina jemaatNdu runggun Cibubur enda. Gia kami la ersada i bas kebaktin i bas minggu enda bas ingan enda. Gia kami ngelakoken kebaktin kami i bas rumah kami sekalak-sekalak, erteken situasi kerna virus si terjadi gundari. Tuhan, ietehndu kerina kai perbeben permasalahan kerina jabu lepas jabu i bas anak-anakNdu kerina. Tuhan, dudurkenndu tanNdu si melias, berekenndu tetap simpar rejeki man tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Berekenndu tetap rejeki Tuhan si simpar, pasu-pasu kerina pendahin-pendahin, pasu-pasundu pe kerina kesehatan-kesehatan kami kerina, pasu-pasundu kerina anak-anak kami. Terlebih Tuhan, i bas memasuki tahun ajaran baru pe, baik si SD ku masuk SD, bage pe masuk SMP, si masuk SMA, bage pe si masuk perguruan tinggi. Kerina anak-anak kami, Tuhan, pasu-pasundu, gelah ndatken ia sekolah si bagi si nusuraken kami, anak kami, bage pe isuraken kami kerina orang tua. Bage pe, Tuhan, ertoto ka kami kerna virus enda, gelah Tuhanlah si mbereken kepentaren man kerina ahli-ahli, gelah ngasup ia nemuken vaksin si mehuli guna kerna virus enda. Bage pasu-pasundu kerina pemerintahan kami, gelah pemerintahan kami pe ngasup mimpin kami bas kerna situasi kerna virus pe gundari enda pe ngasup ia mimpin selalu mehuli, maka baba kedamen, kejuah-juahen man kami kerina. Tuhan Dibata, endam toto sembah kami ku Kam. Tek kami, adi Tuhan si masu-masu kami, maka kejuah-juahen endam sialoken kami. Bujur Tuhan, endam sembah kami, reh kami ku Kam, erkelangken anan Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina, asa bancina, mari kita ras-ras kerina tedis. Seh kita perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanta ras Dibata, ras kita rende, arah Kitab Ende-endenta nomor 249, siendeken kari ayat 1 ras si pelimaken. Mata ukurna rebana, Turang ras senina, mari dage sidehken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami min kan kami enda. Alemi min salah kami, bagi kami nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si dat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenta si dem alu kepentaren Dibata, guna mbebehi kita i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e. Alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Jesus Kristus njadiken kita serta, njadiken kita tetap, ras njadiken kita megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, sikataken bujur man Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli. Mari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah.